Obiecałam jej pomogę. Na plecach wyląduję. Bardzo dziękuję. Groźna jest ta plama. Posprzątam tutaj sama. Chwilka i pozbyliśmy się tej przeszkody. Śmiało, wskakuj do wody. Obiecuję trzymać cię. Nie, nie, nie. Za głęboko. Boję się. Muszę wyjść na brzeg. I tak lew rozpoczął bieg. Skakał ludziom z głowy na głowę. Przebiegł tak basenu połowę. Chyba dobry pomysł mam. Farbami wyspę namaluję. Lew się na brzuszku bezpiecznie poczuje. Plaża tu i tam plama mała. Wyszła wyspa doskonała. Teraz tylko zanurkuje. Bliżej syna podryfuje. Mała wyspa doskonale. Tu się nie zmoczę wcale. Lekcja chyba uda się. Pora na pływanie, lwie. Teraz głębiej zanurkuję. Nawet się nie zorientuję. Jestem taka dumna z syna. Wreszcie uczyć się zaczyna. Ojej, całkiem zapomniałam. Sama nigdy nie pływałam. Mamo, zaraz ci pomogę. Skoczę i ją uratuję. Stój, ja pod twoją mamą zanurkuję. Teraz o mnie oprzyj się. Wszystko dobrze, trzymam cię. Rzucam koło ratunkowe. Doświadczenie całkiem nowe. Nie chcę chodzić, tak fajnie skaczę samo. Ścigamy się? Wyprzedzę cię. Ale się toczę. Ja się wymoczę. Najwyższy czas. Kto polał nas? Tu nie wejdziecie. Ciasno, wiecie? Miejsca mi brakuje. Lepiej się czuję. Rozciągniemy morze. Wiem, co pomoże. Pompkę mam. Zmieścimy się tam. Nie udało się. Basen, o nie! Co się stało? Mówcie śmiało. Nowy basen mamy. Tak, popływamy. Nikt nie wskakuje. Wody potrzebuje. Już przynosimy. Szybko napełnimy. Jeszcze chwilka, wiader kilka. Popływamy sobie. Przerwę zrobię. Przesuń się. Popatrz, lwie. Gorący dzień. To da cień. Skoczyłabym sama. Co robi mama? Podlewa tam. Pomysł mam. Wróże wywiercimy, otwory zrobimy. Teraz podłączamy i ochronę mamy. Pływajmy w basenie. Wody brakuje? My jesteśmy zarazki, zarazki. Jedna, druga, nawet trzy. Oj, Ruśku, co to za choroba? Z tych wszystkich butelek zaraz podam dobry lek. Leków bardzo się boję. Nie dam sobie nic wlać w usta moje. Nadal boli mnie gardełko. Kichnij na to, szkiełko. Zaraz znajdę rozwiązanie. Na to twoje kichanie. My jesteśmy bakterie. Chodź z nami bawić się. To straszne. Co ja teraz zrobię? Co poradzić w tej chorobie? Sok z jabłek mam znakomity. Niam, niam, niam. Smakowity. Chyba użyję innego owocu do tego. Poprosimy coś smacznego. Z soku się napijemy, aż z radości poskaczemy. A może by tak cytryna? Ale ohyda! Pokonała złe bakterie. Teraz trzeba zrobić serię. Pysznych porcji cytrynowych. Spróbuj, córciu, leków domowych. O nie! Tylko nie sok z cytryny! Od niego wszystkie się niszczymy! Mamo, już mi lepiej, dziękuję! U dziecka już nie króluje! Za to mamę zarazić mogę i dać jej wstrętną chorobę! Lew i panda na plażę biegną. Jeden wolny leżak znajdują. Ja będę pierwszy! Ale deską o ogrodzenie zahaczył. Tak to się robi. Panda ma brzuch za duży.
Mogłeś ze mną ćwiczyć. Teraz ja będę pierwszy. O nie, nie. Tam masz wejście. Panda pędzi szybko, ale lew zajmuje miejsce prędko. Zadowolony na leżaku leży i śmieje się z pandy. To ja tu sobie usiądę. Przekąski, przekąski darmowe. Nie dziękuję, jestem na diecie. Panda się poci niezmiernie i szybko traci zbędne kalorie. Następnego dnia ledwo się wlecze. O nie, znów jest tylko jedno miejsce. Znów będę pierwszy. A właśnie, że ja będę pierwszy. Już prawie do leżaka dobiegł, ale wiatr go porwał. Oznajmia z krzykiem. Jestem pandą, nie ptakiem. Pożycz to na chwilę. Nogi mu sznurkiem owinę. Na ziemię go ściągnął, a potem karmił i ćwiczył. Ja już chyba nie daję rady. A co powiesz na tort cały? Minął dzień cały. Panda jest wymodelowany. Skuter wodny jest wolny. W końcu mamy wstęp wolny. Zobaczmy, kto jest najsilniejszy. Haha, w końcu będę pierwszy. Zamek z piasku dziś zbuduję. Zaraz deszczem go popsuję. Co? Ja na to nie pozwolę. Ochronię go parasolem. Rzucę krople z innej strony, więc i tak będzie zniszczony. Koniec z tym deszczem. Ała, pożałujesz jeszcze. Z małą chmurką przyszła mama. Zamek lwa zniszczyła sama. Ojej, uciekać muszę. Wiesz co? Zamiast czekać, parasola użyjemy. O, chyba jednak nie możemy. Jeszcze lepszy pomysł mam. Ty odbijaj krople sam. Ale nagle tak powiało, że parasol im porwało. Przypadkiem kropli posmakował i już przed deszczem się nie chował. Drzewa cień dają, piękne kwiaty spadają. Aż tyle nie chciałem, miasta dawno nie zwiedzałem. Ile ona wiśni ma? Może chętnie kilka da? Lepiej tu nie zbliżaj się. Pestką poczęstuję cię. Au, moje oko! Pójdę w góry gdzieś wysoko. Pestka to nie ciepłe danie. Pora już na spanie. Gdy noc minęła, pestka rosnąć zaczęła. Napiję się i podleję cię. Nagle mocno powiało. Lwa przewracało. By drzewko było całe, schował je za skałę. Silnymi podmuchami wiatr rzucał gałęziami. Chwycę drewniany miecz w dłonie. Moje drzewko ochronię. Machał, skakał, bronił śmiało, by się drzewku nic nie stało. O nie! Śnieg padać zaczyna. Zaraz zamarznie mi roślina. Swoim ciepłem ją ogrzeje. Jakoś przetrwa, mam nadzieję. Lwa ochrona się przydała. Wiśnia pięknie rozkwitała. Patrzcie na te piękne drzewa. Szybko zebrać mnie tam trzeba. Wszyscy są mile widziani. Z wyjątkiem tej pani. Może przekonam cię. Pestką poczęstuj się. Dom ruszył w drogę. Ustać nie mogę. Biegł ulicą i między zaspami. Płynął z rekinami. Jaka ładna ryba. To wyspa chyba. Gdzie on tak gna? Gniazdo tu ma? Jajka wyskakują. Zaraz się wyklują. Biegnąc się zderzyły. Jaki widok miły. Meble wypluwają. Wielki ubaw mają. Rzucają czym się da. I tak zabawa trwa. Dosyć już tego. Nie wyrzucajcie wszystkiego. Trochę tobie dam. Resztę wrzucę tam. Ktoś jest na plaży. Obiad nam się marzy. Czego my tu mamy? Szybko, uciekamy. Kraby się zbliżały. Dom już otaczały. Zbliż się tu. Uszczypnę cię. Dom odskoczył do góry. Z palm pobiegł na chmury. Z wyspy odlecieli. Dość już przygód mieli.
To miejsce znam. Popatrzcie tam. Wiem, co zrobimy. Zaraz zeskoczymy. Koc potrzebuje. To nas uratuje. Uwaga, spadamy. I spadochron otwieramy. Jak najlepszą sukienkę chcę. Masz monety, pospiesz się. Czy to będzie pasowała? Zaraz się ubiorę cała. Wychodzę, co sądzicie? Czy wyglądam znakomicie? Słyszę tu jakieś hałasy. To dla nich trudne czasy. Dzielę dla was bułkę już. Trochę sucha, ale cóż. Bardzo smaczne, mamo. Nie musisz martwić się. Jakąś tanią suknię chcę. Mało tanich tutaj mamy, ale czegoś poszukamy. Czy ta będzie pasowała? Wyjdź i pokaż, żebym upaw miała. I tak decyzji nie zmienię. Czy kupi pan to jedzenie? Zróbcie sobie pyszne danie. Dla was mam nowe ubranie. Ale pyszności nam dała. Tylko jedna księżniczka o nas zadbała. Innym również pomóc chcę. Czy ta pani męczy się? Zapraszam do mojej karety. O, bardzo chętnie. Orety, inni tak nie pomagają. Wszyscy mnie uwielbiają. Wygram z nią bez problemu. Kwiaty dla niej? Czemu? Nie myśl o sobie, dadzą też tobie. O, jak pięknie świeci. Co to za złodziej tu leci? Nie uciekniesz mi tak. Zaraz złapię cię, mój bat. O nie, już tam poleciał. Muszę złapać piękny kryształ. O, teraz ja będę uciekał, a niech ten stalagmit... Au! Klejnot znów jest mój. O nie, nie, stój! Daj spokój, słonko. Patrz, jakie pyszne jedzonko. O nie! Krzyknął lew. Co to za badzie? A, zimno mrozi łapy. Padliśmy w tarapaty. Ale mam teraz smak. Na lodowy przysmak. Gorąca pizza, pyszna mniam. A ja lody zjadę. Unik, unik, jedzeniowe rodeo. Jak słaba gra wideo. Gorąca pizza leci w mig. A ja zrobię taki trik. Zamianka jedzenie? Pomożemy wzajemnie. Wolność, teraz nogi w zapas. Uciekajmy raz, raz. Zabiorę jeszcze ten kryształ, drogi. Tylko szybko i patrz pod nogi. Schodek ze schodkiem przyklejony. Przykro mi, smokom wstęp zbroniony. Ha, udało się. W końcu święty spokój. Gdzie jest klejnot mój? Dzięki za pomoc, brachu.